Uy, ulit. Nice one. Pwede na kayo sa ano dyan. Kaliwa tayo guys Kaliwa. Pupunta sila sa kanan. Pero pwede rin naman tong basket. Kaliwa tayo, kaliwa. Go. Lagang likod Codex yung codex. Na-bombers ako. Sige lang. Dok po, pupunta po. Dok, naka-hold ako. Codex guys, codex. Naka-hold yung codex. Drop na, nice one. Ranger yung Chinese. Rally yan guys, yung legend. Legends. Okay. Okay, patay. Kanan. Takbo lang. Iyon. Go. Pepe. Sige. Diretso yung bici, diretso. Ability. Naka-hold ako. Dok pwede na pa. Naka-hold dok. Ayan, nabik sana na. Sige na. Naka-hold. May ano na tayo. Inempit ako Parita. Naka-hold. Sa pang-hold. Tatlo. Hindi naka-hold yan. Dito. Signic. Dito. Tingin sa akin. Kayo, Jasper. FK. Tara. Pwede tayo chase. Win. Win pala. Win. Naka-hold na. Okay, pwede tayo. Pwede pa tayo sa top. Pwede pa. Okay. Parang silang Pag na. Yun nasa unahan. Palosi, naka-hold. Okay na. Hawak ko, Doc. May kalapit kami. Wait lang, squeeze. Okay. Sige. Doon na yan, pwede na yan. Tara. Naka-hold. Hold tayo. Hold pa isa. Likod, taps game. Nagmuna. Tara, Bramble. Hold ko yung kong. Key. Yung dog susuntok. Nasuntok. Rebali. Mamamatay ako. Suji, kaya? Ito, pwede. Hindi. Codex, open. Huli na yan Okay, kunin nyo. Habulin nyo pa yung ulit. Sige. Safe naman safe. Nasa likod yung JC huwag nyo naman yun. Meet na. Tingin na sa party. Sige. Sub City naka-hold. Sige, mawawala na yan. Two lives. Sige. Kunin nyo. Pilitin nyo. Nice one. RG. Kala mag-switch Dalawa. Okay, game. Grid. Go. Bilhin nyo Malayo yan. Sige. Tangina. Habol yan. Habol yan. Nice one.
Boben Marjanovic! Nice one. Oh, alis. Kunin niyo muna yan. Kunin niyo muna yan. Kunin niyo, same. Alas ko naman. Diyan lahat bababa. I-farm nyo yan. Diyan lahat bababa yan. Diyan lahat bababa yan. Force. Diyan lang kayo. Walang alis dyan. Lahat ng mga Ulit, dyan farm. Pagdilin nyo. Ki. Hilahin ko. Pasok. Enigma ba to? Enigma. Revali ah. Diretso guys, diretso. Revali ah. Nag-boomers. Boomers ako, tol. Tara, chase tayo non-stop oh. Pag naman oh. Sige. Arex oh, hilahin ko. Okay, sige. Hilahin mo. Okay, stand ko ulit oh. Nagsasana. Okay na. Sige pa. Tara. Munlit. Sige lang. Apat lang yung munlit. Tatlo na lang. Revali ah. Ay, puta, nag-EMP. Wag masyadong ano ah. Naiiwan. Nice lang, Makardi. Sige, nakahold mo Enigma. Hilahin ko ah. Parang napan Okay na. Codex dito. Tingin sa akin. Codex. Nakahold. Aasali na lang yan ah. Yung langan yan. Nasa gram. Cookie. Nahila ko. Wala. Mo. Stand ko ulit ah. Oh. Sige, nakahold. Nice time. Nakahold yan. Spencer, open. Nakahold. Wag. Wait. Swing tayo sa kanan na. Go, tara. Non-stop tayo. Go. Go ah. Munlit oh. Parita nakahold. Parita lahat. Parita lahat. Nice one. Hanggang sa dinagdagan, huwag nyo bibitawan. Hanggang sa dinagdagan. Full takbo. Ayun o, Jero, OFK o. Kita nyo? AFK. Aura pa namin oh. Ano? Dito na naman. Lama ko na tayo. GX Lucero, nag-isa. GX Lucero. Besong! Ako na dyan, bes. Nice one. Kaliwa. Rage, kaliwa. Munlit, marami. Munlit. Munlit, huwag ka masakit nga. Munlit. Ayan o, nag-ahoy. Munlit o, sa likod o. Nice one. Yung key oh. Dapa na. Labas. Sabay. Out. Hindi ko sasalagan. Labas. Kami 3-3 papunta ko. Baba sa 5. Tahimik kayo dyan guys. Out kayo. Takbo nyo hanggang sa di kompleto. Anong portal? Wala akong kasama. Ito. Champion. Pasok na, sasapak. Ang mo, muntik na. Pinalo yung goal ko sa'yo. Kalma nyo. Ready? Okay, go. Universe. Go. Sige, nakahold. Diretso kanan. Kaliwa. Nice one. Jace mo, dyan sa likod. Ayan na. Legends ha. Ayan na. Atras. Pull back. Sa mid. Swing. Putang ina, nakuha pa. Top 1 na. Okay. Pahili muna guys. Namamahinga yung mulit. Sali sa usap. Namamahinga yung mulit. Yung putol. Ano gusto, Rex? Kina lang. Ayun na, open na key. Dap, wala nang ano to.
Pinapana ako, pre. Pinapana ako. Mawawalan na ako. Huli. Ano, holy tag. Ay, Soji! Ge. Okay, nice one. Pwede ba? Invig ko ng tao! Asher! Tatlo lang yan, oh. Boss. Nahuli ko si... Okay, boss daw. Tara pa! Asher! Hold. Hold nyo. Wala na, sili ako eh. Ayun eh. Mulit guys. Mulit. Tingin. Ito ah, yung ranger ah. Ay, Monday. Cutie Max. Oh, wala. Open na. Out. Mga trust lang. Out. Tara, abang lang dito. Susundot tayo eh. Oo, Sabi dito. naman din. Kasi... Dito, lubungin natin ha. Oh, sige. Tara. BCM. Monlit. Okay, kala ko parang Iwalay na isa. Jelly Cutie Max. Kong, open. Tae. Laban gem. Sige. Tara, go. Whoopee. Open Whoopee. Nice one. Go, nice one. Tayo Boss up sa likod. Okay. Sinalubong nyo, dapat gitna. Oy, gitna, takbo sa gitna. Naiwan sila nangalapan. Pa-GT. Tara nga, makulit tong night na to eh. Ito, bigyan nyo to. Bigyan nyo to. Pangalan pre. Tao, sige. Patay na. Power spike. Papasokan kayo WhatsApp. Nasa likod. Takbo, pull back. Tingin. Bomber sila. Takbo! Makasabog-sabog kayo dyan. Go. Tara. Wipe ah. Nasa Vin BP ako. Go na. Nasa Vin BP. Nice one, barrier. Sabi naman barrier. GXG oh. Putang ina. Sige. Chinese ba yan? Japanese? Oh, Chinese. Hindi ko alam. Wala na, number na to ah. Oh, good. Go. Mid. Bilis. Pull back. Takbo niya lang. Namatay. Ay. Putang ina ko. Pa-GT nga. Arjun muna tayo. Sino ito? Lupas ang ulit. WhatsApp dyan. Sinusundan kayo WhatsApp. Naka-hold it. Nice one. Okay, magkabalik sa Nandito na kami sa PSP. Diretso. Para kayo. Naka-hold ako sa kain, no? Naka-hold ako. Alis na. Diyan na yung WhatsApps. Out. Pull back. Dito. Support. Okay, pahil. Munlit to. Pa-GT. Ulit, G-Ulit. Tara, go. Rebali ah. Rebali. Wala. Nag-out. Okay, huli nyo. Chase Sige nyo. pa. Out sila pa. ETC? Soji, oh. Soji. Tumating si Soji. Ay, baka muna. Kunin nyo. Makunat naman yan, bes. Okay, Mads, open. Ulit, best. Kunat, bes. Guys, tipirin natin huli ko. 6 lang to, 5 na lang to. Yung Basti, malapit Pa-GT na, no? Yan, WhatsApp pa lang. Ilan? Wala BP oh. Isa lang, 2G lang. Basti Latina. Dalawa yan, Go na, baby yan. Basti Ay, yung si J-Pong, yung magulo pangalan. Ayun yan, Mo. Kaya niya, ista muna kayo. Wala maging switch. Ista muna, pasuntok. Sige, wala makakadaan. Bawal duman, bawal. Sige, mani. Ubus na oras dyan. Suntok ka lang. Gusto na lang kaya, gusto na lang.
Pumapalag, pumapalag. Patay mo, patay mo. Patay ako, Pati na. Lang, Go pa, 1-3 go sa pa. BP. Basta lang ina open. Wala suntok yan, wala Alright. suntok yan, Chase, Chase. Wala suntok yan, wala suntok yan. Back, Tuji. Ay, na, likod. Likod. Mid. MBC nasa likod, MBC. Bro, tatlo na lang. Paring Ayaw pa mag-mid. Kanina pa Nasa sinasabi. mid ako, bro. Nasa mid ako. Sinipon. Ito yung WhatsApp sa BP, oh. WhatsApp sa BP, oh. Upload Walang na nga yan. Walang asal yan! Nagkasal na yan! Patay na yan. Naka-hold. Ay, WhatsApp sa likod. WhatsApp sa likod. Diretso. Tingin, tanig ka lang. Takbo lang. Nice one, nice Dok, one. kunin niya yung dok, kunin niya yung dok. Pwede yan. Podcast mo yan. Naka-hold. Nice one. Patay nyo. One. GT. GX, Kanan tayo, kanan. Ay, yung grid, pwede Yung na grid open. Wala. Basta Ladina open. Patay yun. Sige. Swing ano yan. Labanan nyo ng konti. Labanan yung konti, ah. Konti lang. Gaya, tumasik Wala ka yan, na. Ayun Para yung talaga GSP. maglaban. Out. Kayo, baka yung kay target. Kay target. Target, WhatsApp, Kay target guys, ang dalawang guild. Dalawang guild yan. Kayo, dalawang guild nga. Pinaglalaban. Pakuha ng ano? Pakuha ng comms. Patay ako. Pinaglaban. Legends, oh. Yan sa akin mo. Parang lawakan nyo kaya yung ano nyo, screen nyo. GT daw kay Supreme. Nga, dapat palagay ko naka-close up, pre. Ina, nakatutok yata sa ano nyo, weapon nyo eh. Sige, go nyo. Naka 2D yata, puta. Kaya nyo na. Basti. Ayol, jump BP Guys, sa isa lang yung BP sa kanila. Dalawang BP kayo. BP Nice sa one. Supreme. Sige, James. Music. Suntok Huwag nyo alalahanin yung BP. BP sa BP tayo, eh. Huli Lods, na huli. Huwag nyo alalahanin yung BP, ah. Benanita, may Basta elema. Go nyo. Nice one, Supreme. Bigyan nyo ng mga Holy Isa na, Cross. Supreme. Holy Cross lang. MVP. Isa lang yung BP. Benanita, huli na yan ha. Easy. Gigil sa siya. Blacklist. Ayun! Nice one. Sige lang. Isa lang. Sige lang. Hindi ko alam yung portal, eh. 3 sila, 3. Andun pa si Ryoko. Yan na, si Supafly, oh. Okay, Superfly. Bang! Nice one. Ba naman yun? Angel, Belanita open. Belanita. Kasabang O-side map. Belanita. Wait, kalma nyo, ah. Kalma nyo, may moonlit sa DXG nasa likod, ah. Pwede tayo mag-score doon. Belanita na. Huli na yan, huli ko na yan. Abulin nyo. Atras na yun. Rago, howl. Wala nang RM yan, pag napatay niya, wala nang RM yan. Okay. Ruby, ah. Yan na sila. Palag sa Invictus. Sige, Nakahold sa akin si Ruby. Telling
Judy! Iniwan rin. Pasab sa likod niya. Enigma. Nice one. Wala na huli yan. Enigma. Hit mo na lang. Hold on. Bro, tingin. Ipango, gan ko. Okay, tama. Huwag ka Pupuntahan yan. Okay, nice. Sige, maipit kayo. Lapit ko sa RM, sige lang. Pag hindi mo, Go, Jeff. Takbo. si Jeff. Nice one. Balag na. Apat lang yan, oh, sa trip. Nice one. Ay, Orada. Balag. Ubusin na. Napaka-free hit pa. Box. Wait. Nice one. Ruby ah. Habol. Ano, Aji. Bad sa likod. Wala yung mga ano nila. Nice. Nice one. Sige lang ito. Sige pa. Apat lang yan. Wala na ho. Puta, muntik pa Supreme. Tira ka git. Boss. Please, guard. Okay. Legends kaya, guys. Wala makasya. Busin nyo. Wala mga sa. H-man ako. H-man ako. Una. Legends. H-man lang. 2 minutes. Nasa ano ako? Bani Didi. Bani. Legends lang. My bad. Ikaw pa abot? RM, abot ka RM. Legends lang aabot sa atin. Nabot ka RM. RM. Legends. Guys, hilagan nyo na. Grabe, duel nila. Nice one. Relax lang. Wait lang. Ito.